mayambu amuka na taram nokchari mayamda kariguma ma laukthokchage madudi sakaubaga naksilakpaga loinana lamdam asigi ningol lobisingda yafa mangol pijari ningol sakaubuna lakpada aduga hayeng asi ningol sakaugi damak semjaba wari mayamda khudol tamjargani mayam sujusudena tabiu wari sigi mamingna hiyangai nini panba wari sibu ibiribana thoibi mana engkhol mayam sujusudena ngaibiu hayeng Lesna makoi khul lerokle Lesna gi mama Purnima Lesna na lakpa wana ngarme thongal do thoknuna kisanai Indomsa Lesna laktribo Purnima na khume hoi ne laktri ne thenge ne kaidormano khangdre Purnima na makha muktare kisan nasal laga nungai roi yumda hankranu chak chak kisiko kisan na khume Indomsa ai yaroida Purnima na yadabadagi kisan su lerame ngaihak leraga Lesna ga yafabaga lakpada ure Lesna su kisan bu ure kisan ubada Lesna gari dagi kumtharaga kappe aduga kisan ga mamaga da khurume yafabasu Lesna thanamlaga mayimda chatlaga haiduna tawri yafabana yamba adudi ai muk chatlukige Lesna dana yenglaga hore lawba lage adudi ai chatlage ko haiduna yafaba chatkre kisanga Lesna gi mama Purnima ga makoi hum sak chana ba tawri Lesna di kisan uraga nungai taba sum hengkale kisan Lesna di yengba ngamda sak chari ba pukham aduda mapi tup tup tari Lesna di urabane kisan Lesna da nungsi nenglaga sak to inbi Lesna kappe Lesna gi mama su lona kapse aduga Purnima na hai yare to fatte ningolna mapam da kappa Purnima na makhatare ngasi hawba hawtaba harau chaminari asumna ningol sakaubu khudingi amuk chaminagadabani ko asumna chak sabsu loire Lesna Puspa khoida lai Puspa dileramdre lekai gi mida hangbada Puspa gi mama nahaduna doctor ta chatki haiduna khumlai Lesna Puspa urani khanduna nungaina lakpani adubu uba phangdre Lesna nungaitana mayumda hale mayum yawraga Lesna gi damak mamana amadi kisan gi mama gana Lesna gi angamba khudol khara tawiri kisanna mabung saktuna Lesna gi damak kisanna ngamjaba dakhina tawri Lesna maithong dharau minuk tamlabasu mabung ningda dikable mamana ima gi bema mathang cheidasu ichabu chakauba ngamjage ko nangsu tekta kaidana layu mathang cheidasu sidagi hena hapa ngamboy jege ko haiduna bor piri Lesna na nunga yafana pana bhaiduna masu mama amadi kisanda nunga yafana pan boy haiduna bor piram ngayak leraga yafabana Lesna bu lobulai yafaba gari dege kumtharaga adudi ima akhoi muk chalukige kisanda yamba adudi akhoi muk chalukige kisanda su hoi chatluro yum phau yongnaba phajana chatluko haiduna yafabada yengaga kisanda nuphe tawraga hai yafabana yamba nongba tawrasu akhoi te koiro kisanda hoi koirake asumna Lesna ga yafabaga su mayumda hankre halakpagi lambida yafabana hare kaidorage nangbo tumina dum leidubo nasaga nungaitrabo Lesna na khume kaisu tawteda imana kaplaga lehobodo sum nungaitadana tawbani yafabana se kaimta khaninu se aikoi ani toina chatlaga lore
ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯤꯁꯟ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯦꯠꯇꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤꯅꯒ ꯆꯤꯟꯕꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯕꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯞꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯑꯒꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯈꯤꯒꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯗꯥꯏꯐꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯁꯤꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯀꯣ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯅꯪꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯨꯍꯦ ꯍꯣ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯐꯠ ꯆꯠꯈꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯂꯩꯕꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯤꯁꯟ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯨꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯑꯦ ꯀꯤꯁꯟ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯝꯂꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯤꯁꯟ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯦ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯁꯟ ꯀꯞꯂꯦ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯤꯁꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ
ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯁꯟꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯦꯄꯣꯏꯟꯃꯦꯟ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯀꯤꯁꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯦꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯤꯁꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯁꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯨꯕꯤꯁꯦ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯀꯦꯖꯤꯗ ꯂꯨꯄꯥ 60ꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯗꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯂꯨꯄꯥ 5 ꯈꯛꯇꯒꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯇꯥꯔꯈꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯋꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯗꯣ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯦ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯁꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯛꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ 5ꯁꯦ ꯁꯦꯝꯄꯨꯗ ꯊꯥꯗꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯃꯄꯨꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯃꯒ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯦ ꯑꯇꯩꯗꯗꯤ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯇꯩꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯧꯗꯣ ꯂꯧꯔꯣꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯠꯄꯤꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯀꯤꯁꯟꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ इहे अस सोइख्र माले मीनगा मी चिन्मने तुंगदेक द लेरमी करी नुपानो खंगदे वा साइदुना ngang चतख्र किशन नोक्तुना करी नुपीनोने सिबो मासु नुपीदो येंगदुना लेहौ किशनना इने इंसांग खिदा लैजखिगे नुपीदुना हैमा नंगसु इंजांग लेगे हाइरो नंगना मुक कयाम ताना लौदुइबा किशन कुमी इने अदी तालोद इने ममलदो अदुम पीदुनी नुपीदुना इमा इपेमा इंसांग लेबसिदी पाखंग लेसाबिनी कायना हेनगा हायरगा लहौगद्रा हायरगा इस ngasi लेसाबी अमा हौजिता थोकिबदो अदुदा खुथीरे इने पैसासु ताबा अदुगा पोत हापियु हायदुना अमुकसु हापलिनीने पाखंग लेसाबी नोइना महेले इकायबा खंगदबा नखोइगा याम कन्ना ngangnaraga पोसे सिtte aduna ai ngangnaba tandana adum pikredana wa saiduna nupido nokpet tawraga kisanda yengduna haire kisanna hojiki lesabido lawbu nupadudi yam nungaini bu ine pasaga yam paini ba nupiduna aduni nang hek lawsilodana nang paisa paina ba masaksu adum phajai machin khara kanjabagi wa khaktani मधु नुपीदो लौरदी नंग इबुंगो हुई लोइद्रसु यारनी किशन इने नुपी थिजरे नुपीदुना ओ अदुना निने नंगना पोत ममल ngangnadbi लौगेना हाइसे अइना खलिसे चुमलेदना पाखंग लेसाबिना हेना लिखपनि हाइना से इबुंगो नंगी पोतो सिदा लैरे किशन द पिरे किशनसु पोतो लौसले अदुगा पैसा पिरमलगा मागी गारी तो थौदुना मयुम तमना लाए असुम लाकपना किशन मयुम यौरे ममादा इंसांग दुपी ममाने ए इचादी इंसांग लेबबु ओंथोंना हेख्रेदको किशन इमा ngasiदी पैसा फंगबा नुमिने अदुना लेरकपने से अइना अहानबा ओइना फंगबा पैसाने नहान खैदी इमा नाइगोंदा पीदना ngasiदी अइना मुक पीरबनी सिदगिदी इमा नंगसे नुंगाइना थमलादौनी ममादा असुम हाय
Mamana Ishagi waisidi pukning bunusi haiduna Kisan da haidai Kisan Ima Ngasidagidi Imagi awabagi matam lorebane Sidagidi kemta warunu Ado ima ngasidi yam nokningba thawdo amasu thengnare Mamana Kaino ne ima da swairo Kisan ngasai insang lafam da thokiba pumba mama da loina lire Mamana yamna kupsaba madi paisabu mamal leina sijinnaba nupi macha ama oirangani ado ibungo nangna imabu wahallaro hairadi ado nangsu yung kai panaba tawrasi imasu ahal oiragle aibu potha lo kaidawrabge imasu imauga isuga du uninge haidana mama kisan daire kisan khidang sauramna ima madugi wado aingonda haibigano ai yum palaro hairamlaga kisan imungda prapap changkhra mama machagi matawdo yenglaga lehawi wamta ngangma ngamdana tumin leptuna laikhra kisan gi mama machagi khanbada matha yamna sare mahaki machazu ama khaktani ani suba nattabanina machabu phaning machabu mayu makai palaning adubu machana yadrabada karidu paile yam kana hairubu sungamdre kana haijiluraga yum thadoktuna chatkhirde aiduna masu pakale